KSA tumpen krong phia tuwar section 7 na puthak phirang kya mai kangi Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai campaign dilai hidipi lapen bali pathara long kahumridam Gari pen bike ka chatonga jog inut apran kedam Nangli kitun kedang thek ma lapen ning hang ma jong si thek lapen ning hang pulote nangli tuma phan isi birta kimi Karbi Artist Forum pen ke patir pipon Karbi Anglong along ke cheng sia phong Master Chef Challenge along chepati don igra nangli ke thegason chepaklang don itha bangso ka chepati along soarlu aphan chot lapukali bonda sopin sotom amta chepati don me Men ka chathabji aphan KAEC canteen lapen Karbi Artist Forum asahem KAEC aton riadung along humridam ignon Kangwai mati auditioner ni lake phai kuni ni phai ingkoi surihini rengkoi rahini lapen adima bangke dipu club Angton pen kachini ji aphan 8638086460 600209 0530 8812011572 kalite 9101592824 along humri ignon Kardom KAL Adap Abirta long pen ilisang pi marvelous long parpi nonarjik tha birtang ton pen Karbi Students Association Bokajan District Committee tumpen kedamtang phai kuni ni phai crazy bhomtar ni anar lopor phai ke thomapor hanjang lang solong isi r6 jet pen pherang ke mai ke phapot KSA BDC amai pura joing leng pen kaninje pon ke non section 7 along amen kiklang kle KSA BDC tumpen komentu neta chedon dun e athe lake a hokpet kali lasi lake kangsai katar lip donangji pusi ningje tangte non alang litum kaningje lamle arjupon sina Ladakh SK Mondor Aero atum kechok che penajok Ladakh alang tum apuriar madangte la lang kupelo long mukrang timung son of lang tuk timung lake SK Thegloro lasi alang li pota number la puson hello serial number bangke 136 pota number 37 dak number 37 lapen 0.0315 lasos jalang tum asupo mensi cipidun lasi alang tum kunaja ko mesi Ladakh kupelo enu ensialong lidong stabi amen nga cipidun lo Ladakh alang tum cicok cet happy lasi alang tum hasta menel tum kesan tapi pinakoko lapen akidang sot pulang ke neltum high korang along hasta menelutum labang so kesa bangke fal dam nang kokko latum poisa phansi mate poisa mek alang tum ki theklong lok penajok la four line pon krong la mek lana bangke resident pusi bonai lo setame ihi arep lapen ihi arep abang lana bangke aramajo lapen kopelo NC side la lasi alang tum ki klema bangke chokche hektik khangjang lo aposinel tum alang tum phan sodak pen kachesong kami deng ponang kokko Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Karbi Anglong Autonomous Council along midu ke pabaji aphan Assam Sarkar ke pachinia tengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kapin khat atengsi kedamtang pinangar ni malompen Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai campaign along kahumri pedodamlo Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai kam Deputy Secretary Sona Singh terang ke Japon pen Bokajan subdivision angkang malom Dilai hidipi hanjang langso balipathar sukhanjan prek jamadim kulat kibiet tumalong trading license kilang tarlib lapen kethan kepare asai sangse pin pen claim dam pon bomlo kedam dang phai kuni ni phai kris yar ni le thotta ada por phai kris ya por pen Bokajan angkang sukhanjan forest range asai hema thein open cheng pon bom si padu pon bom ko abirta ribdunlo Labang so along taxation department inspector lapen staff atumanta chirap chitodunlo Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Kedamtang phai kuni ni phai kebar niar ni kangsam por phai ke thomalom national highway thom kebra sirkep Gautam Basti along ihum gari pen bike ka chitonga jog inut apran kedam Birta kilong dunate engke ihu motorcycle bearing registration number AS09H 9839 Expulse abaik Dimapur anat pen kibang bom unahut ihu magari
anning along kapatong dunajok apran damjuilo apran ke damjoy bang phomen lake Narayan Sharma artaningkan ingkoi rapli Bharat Sharma sopo Khakrajan Santipura sorpusi pangthekpon Boka Janpen Anantirang Karbi Anglong Live Amar Jiwan adawai kinang ji atumapan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji Lapenan parta nang lina hok damde hem totlun pen nang li hem an nang ke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jiwan Ko ana ni kisu kecilang pen stami mini lasila mar jawon adawai kicu pensi am ta cu itek lo ijakong ta don lo engke do ta don misen lo kasi juru lo lana ki pidma atuma phan sitame si ning sampik lo sila sadawai ke anatum an sitame enak ni sini thang sitame jela khalo pen isi ke arnam ahir jo melu sini jela khalong lu asi sadawai ke kichobang putin na bang sitame aja kong ta doji apen ang ta chuthekji apen kamat tha sitame matha plot asomsi non chethek long lo Klardak pen kachini jiapan troxy 5 hini trok pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Nile BMC constituency ke parlo koila mati habar pen kahilo kilometer thom ke brasir kep sose kahilo hadak loge charle hem Burakathar LP School pu do halaso school aphan kapareng verji aphan saideng pon serang asante mesenji Pirdhe munida dum kaching honnai pulote serup tangkam ha helo bonta serup tangkam ha phandet le kaching honnai la pukalina ami thanga somara phan kaching hon RD omu inglong habar ke do chom ingnam number alang roi ari along ke do kedam tang faruk kre sir kebra throk sir ke baning kan so sepen inglong ingnama joang bong pusita halaso hut rong chukimlo Halaso hu towar mesen ave puboy fit pusitame don thom kep sese rong phara rong chukim ponlo api hada ke doa rada tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen loke charlia hem kim pilo bonta hem kim det pen ningkan phosose api labangso habar isi ning dugason pirthe suluk sodagatomon ke jabo journey arong arat prat saisi adona phai nangjum hege bonda pining pen ningkan phisose puthot rong cherap dam thulo Nonama don shock vaccine do chadlo la soarong angbong loke charlia hemalong loke charli student kadokove bang shock si sosedo han bang aboha ave merhing arong along non puta ledam dela towar ka hingno joine kadokove tum sungnang bomla Osumar juma bhan lo charli kepathek repji aphan kedam tang arua chikloma lompen than bang inudolo bonta hadak nonamat hangnat awar sai ledam dela Naso school along Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum kilangji aphan akinang sot dokpito assistant teacher নাই ন নাই assistant teacher নাই তো প্ৰবলেম হৈ যায় এইখিনি কামৰ কাৰণে নামি গলে আকৌ আমি উঠিবলৈ আকৌ দিগদাৰি হৈ যায় বাচ্চাখিনি হেতু সময়ত বহুত প্ৰবলেম হয় মেনেজ কৰিব লাগে কিবা স্কুল ষ্টুডেন্ট কিবা ইউনিফৰ্মটো পাইছে নি নাই হেবলাক আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই আমি একাউণ্টটো এতিয়ালৈকে ৰিভাইভ কৰিব পৰা নাই মই লাগি আছো আজিও most probably মই যাম আৰু মিড ডে মিল কাৰণেও এতিয়া চলি আছে চলি আছে কাম চলি আছে তো হেতু আপোনাৰ একাউণ্টেণ্টখিনি আমাক খুবেই সহায় কৰিছে আমাৰ BMC খুব সাপোৰ্টিভ আৰু প্লাস আমাৰ একাউণ্টেণ্টখিনিও আমাক খুব সাপোৰ্ট কৰে হেল্প কৰে গাইড কৰে আমাক ভালকৈ তো আমি তাকে খুব সোনকালে এইখিনি কামখিনি আমি কৰি মেলি আমি ধুনীয়াকৈ চলাই লৈ যাব পাৰিম আমি আশা ৰাখিছোঁ কেতিয়াৰ পৰা আপুনি ইয়াত আহিছে ছাৰ মই 13th of May জইন কৰিছোঁ মই ইয়াত 2000 this year 2022 তো তাকে আৰু বাকী গাঁওবিলাকৰ লগত আপোনালোকে যদি সহায় কৰে আমি সবে মিলি পেলাই আগবঢ়াই লৈ যাব পাৰিম Koilamati pen Samsoningti Karbi Anglong Live Unique Identification Authority of India pen non hejong kapachini pon eson kenang soda birta arjuikha birta kenang soda arjuikha Aadhaar card aputhak sarkar hin pen non hejong ke pathik pon akimiaron bangso kimiaron along lapuson henlo nangli Aadhaar card jong siningkan ke bapor ki pleng mate ningkan ke pena thaka por pleng tang lo pulote Aadhaar card lo pulote nangli Aadhaar card update dun itbek nangji labangso ke pathik pon akimiaron lake non hejong central government na hin pen kapachini pon tanglo La songbong pen eson kenang soda lam the nangli ningchibi ikha nangli Aadhaar card kasalam pon hut kenang soda lo nangli kapajir do ana son puthot update vek nangji ningkan ke bapor ke chok nangli Aadhaar card jong si update do nik edet polote katikuk pon do kokta hai puthot kenang soda birta arju ikha
Unique Identification Authority of India pen kapachini pon bangso birta ningkan kep ke pleng la pen ningkan kep pen athak Aadhaar card do anatum update vek nangji Aadhaar card nang lika selam do na hut kenang sadalo ki hang do an ka update do na saya hut do ik pet nangji abangso ro central government a hin pen kapachini pon jong se update dun ik ek bulote nangli Aadhaar card kam pi ik edata hai News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tande pinya da berta bangke lapan se kangton iglo, domi thak me kardong.